Guys, ikutin aku. Yuk ke sushi go. Ayo mari kita ke dalam. Ada macam-macam sushi yang enak-enak loh. Lucu ya sushinya, jalan-jalan sendiri. Yang aku coba ini enak banget guys, mantap. Isi ikan, kayaknya ikan tuna. Rasanya pecah di mulut, enak banget. Ini tadi sushinya aku ambil terus pedas. Kalau yang ini isinya udang, enak banget guys, mantap. Nah yang ini enak juga guys, aku suka. Semoga orang yang bikin sushi masuk surga guys, soalnya makanannya enak banget, mantap, aku suka. Aku juga suka yang sayang guys, rasanya kenyang banget.